Thank you.
jalgunud tundele. Ja. Vaatasin, punane kiiver oli seal. Ma automaatselt vaatasin punast kiivrit. Ei istuta vildiga, mis meester on. Ma vaatasin punast kiivrit, ma ei vaadanud inimest. Automaatselt. Palju punase kiivri kõik on sinna juurimi ees. Jah. Vaatasin kiive ära. Jah. Oh. Palav on. Sõites ei ole. Sõitsin väga hea. 45 ega tõin. Brrrr. Mõnus. Enne pein, et kive seal kõdi. Niimoodi vett viris mõlema kohdus, viris lootisime maha. Või jumal. Kive ja siis mulla ja mingi kivi tegu. Sa ei pesemas käia või? Ma käisin hommikul pärast seda, siis käisin niimoodi, et viris just kõik. Ja, näe, siin. Ei ole nii hull asi midagi, ära muretse. Sa oled matkama või? Lähed matkama või? Mis sa kaas võtsid siis? Mul ei ole panna ja kuskid jõu. Messu ja... Ujumisliide tegelikult kohas või? Ja väikse kõti kaotsin ära. Kõigi minu selline mingi naisi juures, ma ei jää siin järgi. Sa võisid ujukud ka kaasa või? Jah. Kurra, ma siis maast mõnud võtta. Magasid kus tee peal? Hah? Magasid tee peal või? Ei, ma just mõtlesin, kas ma võtan või võtta hommikul ma vaatasin punu. Nägu on see. Ai, ma praegu tulin siit. Silmad jooksevad 45. Noh, onus suhine oli. Kuna ma võtlen jooksuga paks üldse, mul ei ole ma lähen ka nagu nii tunne poodi oota, selles mõttes, et ma pean ostma... Ma tahtsin tuulika välja. Ja ma võin vaadata, jah. Minu viljaline nätsiks ei ole olemas teist. No kuule! Väliselt see viljane. No jaa, aga keegi ei võta seda. Ma vist ei kujukat järgi minna. Okay. Võite, kus saab küll midagi toppida ratta küll või? Kindlasti saab. Mis mõttes? Kola. Siia, tal on veel plaanis, ta tahab siia panna tean, mingid tean, need jah. Tuled. Suuna tuled. Saab ikka. Või siis, see, siis mingi seisu jall. Tuleb siia.
lõikasin pooleks ja panin siin juurde. Tahtsin mingit linnakat ja tahtsin hea, kui võtsisin hea. Ja kuna vastan teha, kas tõtsin, siis ma võtsin siin ka kätkust soovitada. Seal tuli. Tead, kes poes töötab? Ma ei mõtta teha, ta Aarne ema. Mingi vahekese vanem või mingi, kes ta siin iganes on. Jah, see Pärja 3, noh. Kuna kuli... No, võtsin oma siia ka, jah. Ma võtsin ühe vorsti ja kassi söögi, ma olen kodust läbi, te saate rahulikult. Noh, sina ei pea väntama, aga siin väntama. Ma olen võtan siis ka oma ujumi süüa. Vaatame. Tuleb vaatama, mis see on siin. Vähed, mis on oma põlevad? Jah? Vähed, mis on oma? Ei, see ei võta ju kaua, kui me siit lähme. Hopsti. Kus siis proovi minna? Siit tegelikult ainult otse ja siis paremale olengi ainult otse. No läbi õika nagu. Ainult otse siit. Arku järvest mööda ja siis sealt rokkast. Ei. Me läheme parem keerama ära. Rokkast küll, jah? Jah. Me läheme, põhimõtteliselt me sõidame siit selle grillbaasini. See on see Arctic Sporti juures, kuna on Arctic Sport. Ja sealt lähed saa mööda ja sealt otse. Ainult otse annadki oledki seal tulnud. Jah. Üli lihtne, noh. Ma olen panen siis toidu kassi, toidu koju ja vorsti ja... Ja siis... Teed paned ees minema, et sellel kastu või? Ma ei tea, ma võin teile järgi ka sõita muidugi, jah? Teevud stroomi selleks ajaks. Ei, me nii kaugel ikka ei sõida, me ootame. Paneme inime, me oleme siin... Jah, aga me ootame seal, vaata, kus sa ülesse lähed, eks ju, me ootame. Mis ülesse? See lähe või? Ei, ma olen sealt praegu, jah, aga... Aga te võite oodata mind seal, kus kunagi, vaata see, kus mina tulen metsavahelt. Järgmine vahe. Või siis... Ei, me ikka ootame kuskile, ega nalja. Või siis te võite vaikselt liikuda, nagu ma siit... Ei, me kuskile ikka ootame. Me ootame seal siis, jah? Tavai.
Ralli, nii hea. Oh. Ole veel 65 saab. Ei, ma ei julgen, tule vajuseks. Sa räägid, et see ei lähe 65. Läks 65 läks eile? Ei, see ei olnud eile. Või üle eile tähendab. Oh. Kõige peal saab võtta küll, aga seda pea tee ei ole. Jaa, täiesti tühi. Minu ajal läheb, ma olen kergem. Jaa, võib olla küll. Ma läheb pahalt. Ma ei tea, ma lendan selle minema. Lehvid niimoodi järgi, et jalad on lähti. See on hea turvaline, siis paned selle lenduri selle selga, kui hakkab juhtuma. Oi, blä. Aga sellega filmid siis kogu aeg või? Kogu aeg filmid praegu, jah. Aga mis see põimi kest suure kardi? Mul 64 giga see põin sisse. Ja siis siin sees on see. Akupank. Kas seda teist ei võtnud prooviks või? See peakaamera või? Ma ei ole seda tööle saanud, olas see väike. Ei hakkab pilti näitama. Ei, ma ei saa aru. Võibolla ta oli liiga tühi või ma ei tea, mis tal oli. Ma arvan, et asja ninas võibolla käib. No jah, mis see 5 eurost tahad saada. Aga mõned on selle tööle saanud. See on samamoodi nagu GPS-idega. Kas sa saagi võibolla tööle või? No võib vabalt olla, aga no siin on õnneks see, et mul on aega veel mingisugune... Ma ütlesin lapsele, et niisama kuna see ammu mängimiseks selle kuresti... Seda võtta? Ah, sul on. Selle GoPro mingi analoog oli ka inakas mingisugune. Mingi optionid sain, kui ta aga, ma ei tea, viitis tööle. Ja ka siuke, et kui üks meil kokku ei olisi vedelastel aastal, siis kutsin täpselt väljegi, et koht proovisime filmida ette ja... Aga filmida, see on okei. Seda küll, jah. Aga mis sa 15 ja 5 eurost tahad saada? Aga kogu see kestad ja asjad ja kinnitused on kõik GoPro omad põhjus. Aga see on hea ju. Need maksavad ise juba korrat 30-40 euri või rohkem. Me seda vee kindla võtsime, et on ära uppud kokku ja mingi ühest oli ka. See ei midagi väga hästi. Aga me käisime muidugi Ilmaris ja see Rabajärvest, et nagu väga ei filmi midagi. Suht sogane on. Ja see ei ole midagi väga näha. Ja on jah, vaatasin ka erinevaid, aga siis ma mõtlesin, et mul on üks telefon, teisab. Eelmine. Sellel on küll ja küll, selleks aastaks jätkub küll. Tegin investeerimine, kus siin akupanga, 14 euri. Ja siis, mis see oli, 14 eurot, siin selle SD-kaardi. Ja ma vaatasin, ütleme, 3 tundi filmimist on kuskil mingi, noh, pool kaarti, 27-29 giga. No aga kui tihti sa saad 3 tundi järjest, ei sõida. Ja järvikus saad kuskil... Mul on mingi seadis, mul on niukse resolutsiooni, kui mul on 5 minti, mingi 150 mega juba selle leisele. On. Et noh. Enne ma käisin ka akupank kaasas lõpuks, vahetsin välja peale. Aga praegu on hea kodus, ma pean lõikama reis neid videoid. Mul on isegi jura ja siuke seismine ja siis ma istun kuskil pingi peal või kuskil lägin juttu või käin poes või siuks kohe hakkab peale vaata nagu.
Vaatasin ühte filmi, mingid joodikud jäid peale, aastan mingid juttu, mingid hetked. Võib nüüd jälle võtma. Ma olen selle praegu ära vähendus, ma saan siit panna pausi sul kohe näiteks. Jah, see on küll õige, jah. Siin on igast asju peale jäänud, vaata seal mingi peaga üks crashi on. Jah, tänu sellele, jah, igast crashid ja asjad ja mis on peale jäänud ja mingid autod ei peatu ja... No, reaalselt näed, kus sa pead kogu aeg jälgima ja ennetama. Kuule, ma tulin sinna Rimi, et ma juba kolm korda vähastasin, et mingi auto ei peale. Eile ma läksin närvisel stroomis, käisin ja piritelisin mingi koinas, oli mul eessel. Võid nüüd tuli ratta, mis on impelt, siis ma ei pääse nendest. Nüüd on igal pool, neid peab ikka ennetama. Seda... No, liigume edasi. Jah, et ma siin kakkasin kepsuga vahel. Mm. Kas nüüd salvestame või? Ah, sa paned spordi seda asja, jah? Sa kassile süüa ka alati annud või? Jaa, hommikul sõi nii, et vähe ei olnud. Ma pean su kassi pärast muretsema. Ei, sa ei pea. Ja kõhnaks teine muidu. Ei, ei, sina ei pea. Ta sööb päevas kunagi vähemalt 4 korda, kui mitte 5. Ma sellest... Ma maha võtsin, siis hakkas mu koer ka kohe kaalust alla võtma, sellepärast ma viitsisin jalutada ka tähele. Üks enesest lugupidav kass sööbki palju. No ta ongi enesest lugupidav kass. Kogu aeg sööb. Sina talle süüa ei taha anda. Ei, mina annan, lihtsalt ta nagu... Ta on kahju anda või? Ei. Noh. Ta üritab kellaks tööle saada. GPS-i taha nagu aga. Jookse! Nüüd jah, tšau! No kui pikal ringil käisite siis? Mis? Aa, nüüd te saate jala käia. No sina kõige kõige jala. Tavai. Nii. No ei toimi või? Ei, toimi. Ei, kohe ma saan kõige. Ma lihtsalt kahtlustan, et äkki teil on mingit tõrge, siis ma lihtsalt poodi tagasi. No kui sa nüüd liigud, me saame poole maa peal vaadata, kas ta töötab, võibolla nii väikse maa peal ei tahagi sul näidata veel midagi. Ei no kompassi näitab veel. Ei no jaa, aga. Mõtsin aru, oli kredi Jaani jõde, meil oli küll, aga ei tunne võtta kohe ära kohe. Ei ole nii muutu. Kuule, üle pala, võin oodata. Ma olen juba jalgsin kohal, kui reedin, mis on kella tööle. Jah, jah. Vaatavad juba, see käib niimoodi ringi lihtsalt. Jah, jah, tuulik jätis ka ühe korda peaga oma kotti maha. Jah. Aga meesteil on vähemalt hea, et kaks kotti tuleb alati kaasa, vahet pole kuhu lähed. Et selles mõttes, et kui üks maha jääb, see on alati kaks kaasas. Telefonid ja kõik asjad on. Jah, jah. Lähme, siis läbi parkla, poli, läbi parkla sõitki. Oh, kui jah tuul. Kuule, kas 30 kehtib sul ikka veel või? Noh, häkkisime ta seda. Et ennem oli 25, oli piirang, nüüd läheb 29 välja. Saime 4 kiltsa juurde reist. Mingi häkkis veel või? Jah, mingi oleks veel, jah. Ei, no tuleb proovida netist alla tõmbama ja siis saab proovida, noh. Aga noh, selline võtab nagu vaata, kui ta nüüd töötab vä? Palju nüüd kiirust? 23. Ha? 24 praegu. No selles, et me umbes tõuksega nii kiiresti sõidame, aga me kiiremini ei saagi tuuriki sõita väga. No tule. Näe, nüüd on 27. 29. Ja see on nüüd tuuliki maks. Rohkem tuuliki kiiremini sõita. Ja sina saad... Oo, üle 30! Palju? No väga hea! Yeah.
on hea, tal ei lähe kiiremini juba. Tal on 30 on maksa. Aga teine asja on ka, et kui sa rahulikud 25. Ja. Muidugi saad. Ei no, seal saad ise vahetada ja värk ja seal on noh, võimalik jah, erinevaid. Sa pead vaatama, kui need ostad need hiinakad siis. Muidugi, sest et ega seal on ju see süsteem, et sa kogu aeg ei pea elektriga sõitma, vaid ainult aitab sul nii-öelda. Assistent on nii-öelda. Et sa väntad nagu umbes niimoodi, kui sa oled 50. Saad aru? Ma ei saa, kui läheb käiksiga. Ei, ta ise reguleerib või midagi. Ei, aga see on esirattas, siis esirattas veab, kui tagarat kõik samaks. No on tagarat omad esirattas omad erinevad on, jah. See on küll, jah. Hakkab värgi olla, jah. Kolm rendi tõuksi tulevad, vaata. Teeme kokku kord. Ja. Äge reis. Tõuksi mehed. Õige! Üks on ilu mees. Tegis nokka ja vaja. Jah! Või elunaine või nahkas taad. Ei! Ma sõidan ju tõukerattaga, ma sõidan rattaga ju. Lihtsalt tõuke on ees, kõik on muu sama, aga tõuke ma ei pea. Sõitnud ja küll ma tean, mis on päriselt. Ma ikka sõidaks. Rattaga ei ole ju keel. Ma olen käinud rattaga kõik Kakumäele ja tagasi. Jah. Ei ma rattaga olen käinud, päriselt. Uued elamud mingisugus. Siin mul on juba kõht tühi. Järjest mööda siis, või korda püdi. See ei ole naine enam, see on mees. Lähed voodi, siis mõtled.
või naist ei saa aru, kuule vahe. No saad aru kõu. Ennepeab sul ette ka selline olema. No mul kunagi oli. Praegu muidugi ei ole. Praegu mind ei ole. Ma ei pea enam tõestama kellegile, et ma olen seksikas. Siis ma müdin ise endale. See on küll hea asi, jah? Oh, näe, siin ka tõuksime. Eile vä. Paremale. Sealt läheb edasi peal. Siit võimasid Toomaad, see tuleb ka jumala kohta. Jah. Siit saad sõita ja Stroomi ja... Ja sinna võiks ka minna, nüüd on hea tõuksega minna, ma ei viitsiks muidu küll. See on hea, vaad.
No, vajuta nuppu. Siin teine kord oli, kus pani mingi. Sealt hakkasime tulema. Staru, meil oli juba roheline ja mingi vent pani. Kui ma oleks vajutanud kaasi. Ja see grill kohas. Üli hea purks, nagu väga tõesti hea. Pärast randa on hea tulla vaata, siis on mõnus. Ei randa lähme. Vajuta nuppu vajutada. Ei. Vaata, siin oled sa lähemal teele, on ja. Ja näed, praegu oli roheline, siuk, kui siin on mingi vent tuli ükskord. Täitsa perses oleks vajutanud, oleks korras. Teepeal tuli mul ühkord Silver vastu. No see Marko sõber Silver vaata. Ja siis kõrredi üks ais oli näpus ja oli just ka kainestusmajast välja saanud. Jalutas siit kõrredi õika sloomi poole. Lõitsin just ilge kõrredi muhinaga ja vaatsin. Fuck, Silver blokkib! Kõndis, kus sa oled? Nelistas mulle mingi päev, ma olen aru, et sa ajad püsad, aga pidi jälle minema. Jah, ta küsiski, et kas ma visa numbrit on, mõtlesin, et ei ole, aga Siimu numbrit mul oleks. Seal on mingi numbrit. Jah, aga ma ei tea, mis ta kutsus numbri kaotas. Ma ei tea, mis ta oleks. Ja vahetas või mis iganes, jah. Siuke tuul on hea. Oh, see on mõnus. Märk sellest on tagasi nädal tuul. Jah. Tuulest rääkisime, see mis meid ei mõjuta. Ei, tuul on hea, kui rannas on, siis on mõnus hea. Niimoodi on igast ajast nagu rattaga, ma kujutan, et poole parem minna randa kui mingi bussis või autos, mõnus interes. Ei, no seda küll jah, aga tuul ja sõike sõidumõnu on ka äge. Ja siukse 25 km tunnisega rahulikult väntad, siis oled mingi 17-20 mintsaja kohal. Kui hakkad nagu minu üles tulema nagu. Ja. See on ka mingi tõuksi vees, või? Ongi, jah. Sõida ees või mõõda. Jumal lahe mees oli, nägi sõga äge soeng oli. Sõga õnnis nägu oli peas. Nägid onamest, sõga istus tõuksi peal. Sõga äge sõga kõrdi punkari soeng oli peas ja üli õnnis nägu, nagu oleks kõrdi paugu rahti saanud. Vana pensionist ikka.
oli jah. Üli lahe tüüp. Tal on see, see on see Hiina, Hiina see odav see tõuks. Mingisugune 500 eurone. Siis 600 või on maksavad. Ja nüüd läheb paremaks juba, täna on juba päris hea, aga ta vahepeal ikka annab ennast tunda ja no ma arvan, et nädal veel see on korras ka. Aga seal on jahe nähtavasti. Millal sa käid? Millal? Lahtine Volvo. Mina ka ei saa aru, mis selle arhitekti mõistuses oli. Siin augu sees vaata. Ja. See on äge, see on nii lahe. See nagu meretuul ei puhu siia sisse mõistad. Ja sa oled täpselt seal nagu, nagu tuule vaikses kohas. Mõnus, üli mõnus. Üli äge. Ja siis on niimoodi, et see nurgapealne korter veel, et on ühes ja teises pool oleks ka siit minu osaku. Et kui tuult tahad, tuleb teisele rõdule vaata.
Ja nüüd lähme üle siin paremale. On, ma ka kogu aeg silmad käivad, kui nad seda hakkab kiiremini lööma, on väga hea. Mis sa räägid? No, mõnus otse tee pole vaja mättiga kuhugi sõita ja väga hea. Paremale mine, aga sealt saab stroo sinna, Rocca al Maresse. Jah. Sa proovi ära, kahe tunni pärast proovime järgi või midagi. Ei, no siis kui sa peldikust välja tuled, me käisime ka üks päev siit samas selle siin otsame. Me siit väga kaugemale rohkem ei saa siin. Tähendab, noh, natuke saame, aga... Siis sa saad, kuhu sa tahad minna? Kuhu kaugele sa tahad minna? Mina saan küll sõita, aga tuulikis, et sa sõita tahab. Näe, ma pole... Oota. Oota, oota. Jaa, aga kuhu sa tahad minna? Me võime ju siit ka ujuma minna, vaata, me saame oma tõuksid siia viludasse jätta. Ja me saame siia samma ennast pikal visata kuhugi. Sest rannaala hakkab sealt, aga siit me võime see samma panna, vaata, tõuksid siia sellesse... Ah? Ah, iga, ah, selles mõttes. No teine võimalus on see, et... Ah? Või teine asi on see, et me võime korra seal ära käia, seal ees, ja vaadata, mis seal võimalused on. Ja me võime kohe ju maha istuma siia. Lähme vaatame. Liiva tossuda sisse, kui ma kaasi jäitsin. Me saame siin muga mõlemad tähelepanud. Ah, see on äge, vaatame see, kui annan kaasi näppu kohta, see tõks see. Mis see vasapu? Kaks meest ja see kõrredi naine, kes mõõdub, et sukke kõrredi piina ais, kes üle täitsa per... Ma jõhker. Ja tule parem ole, kui sa sõidab. Ha? Ühes reas, see näe järgmine tuleb.
jala nagu sisse, ma lasin kaasi ju. Liiva sees ja lasin kogemalt oma jala peale. Vaata, ma jään korkeame korra siia pingi juurde, ma puhastan ära. Mul on liiv, jala nagu sees. On. Mis on lõpp? Ironiseerib. Nii, siis kamera, alati kui ma panen, siis ma alati panen nii. siis on see mõttes, et pärast on huvitav vaadata, kes mööda läks. Jah, tuleb ju olla kaval. Ma rahulikult, kui ma leian, et ma sobib aga kohal. Sellega kruusid niimoodi? Sellega on lahed kruusid, jah. Sõidad vaikselt. Kui minu pole takki ära, ei tea, issi keera sinna. See on mingi ringi. See on ees, antaks selline. Vähkane. Mingisuguse väikse õnglasega emale tüüpi. Oli jah? Jah. Ai päev. Küll ta tahtis jäätis, küll ta tahtis seda, siis ta mängis mu kõrge auto akendega taga. Siis ta avastas, et katus käib lahti. See oli äge on katus lahti, ei ole palafond. No, vaat ongi, aga sul oli ju reegel, et mul on sama reegel, et enam ei võta lastega naisi vaata. On jah. Tuli ikka mingi perse mehe. Ega ei taha küll. Sita pead rääks. Sita pead. Aga mehed ongi sita pead, sa tead. Mul laps olemas ja ma ei vitsi enam jagada peale. See kõrge, sellel unul oli ju kolm last. Okei, üks oli suur. Siis hakkas mul närvidele käima, kui ma pidin nende lastega rohkem tegelema, kui ma oma lapsega tegeleda sain. See hakkas sõjama. Ja siis veel julgelt tööda minu lapsega on midagi, kui mul on üks mustel laps, siis lollid ei õpi, ei tea midagi, siis mul on viieline. Vaba kasvatus. Nii põnev. On jah. Oi kui ka istume, oi kui ma. Ma kudeli välja jälle ja. Nii see päike. Sa oled jõhkralt päikes saad, mis sa seletad? Vähe. Vähe päikest, palju väikest. Väikest ka saan. Noh, sõidame edasi vaatame, et mis kohad seal vee pakkuda meil on. No meil on nagu see, et tõuksid päris nagu päikese kätte ei jää. Saaks kui viludasse lükata. Vette. Jaa, vette. Seal on hea jahe meil olla. Rägistad niimoodi. Siis on selleks suveks on sõidetud. Sead võid tagasi jätta, et ei olnudki water resist. Jah. Tuuliki saab seda, et emmal peaks olema, aga siin on see, et mul on... No ma usun, et seda ei ole ikka mõeldud, et sa lähed merevette sellega ujuma ja siis ütles... Ei, see on vihmaga küsita. Ei, mul on pritsme kindel, aga temal on vee kindel. Nagu selles mõttes nagu vihmaga. Pritsme kindel, et võid pritsida või? Ilm peaks olema väri hea. Just, jah. Pritsme kindel. Või aga ma räägin, et mina ei tea, kus sa võtad, et ta mul nii vee kindel on. Need IP-d, mis sul on. Aga proovi merene. Mingi IP-5 pidi mulle olema, ma vaatsin. IP-5 on juba päris tongi vette. Ma olen IP-86 keel, sellega ei või olla minna. Ma vaatsin ikkis, et sellega on jah IP-5. Aga seal oli juba jahetaja kasub ikka mind pett juba, jah? IP-5 on ikka... Aga mis ta siis sul siis on? Loigust läbi sõidad, siis ei tõi... Aga mis sul siis on? Või ei ole midagi siin minu arust. Ei ole uulis. Mitte midagi ei ole. Fossi siis nii sita tõuksi omale. Ma ei osta mingi vihma sõita tõuksi. Vihma ilma tõuks ei osnud või? Ei, muidugi loomulikult sõidab vihmaga midagi juhtu, kui see elektroonika läheb, siis vahetakse välja. Kas ei lähe garantii olema? Võibolla ei lähe ka. Vahetavad ära küll, aga siis mahtad ise. Vaatame, kas nüüd on läinud see paremaks. Lipp. Kõik Tallinna rannad olid punased. Vetika pärast. Vaatame, kui kõik Tallinna rannad olid. Kurad vetikud on seal praegu. 22 on esi, jah? Ja aga kõik tõvi nemad ei minna, ma vaatasin. Isegi Pirital on 20 kraadi, joppa. Aga see on ka punane. Pirital on ka punane. Pirital oli eile täiesti murdu, aga kui üks käia.
ta näitas ka hommikul vaadata, ma hommikul vaatasin näiteks mingi 1200 oli hommikul. Pärnus on 24 ma käisin mingi kahel. Võis ka olla. Ma ei tea, kuidas on see 1200 muidugi ära lugesid, aga... No umbes, seal on mingisugune, mingi süsteem, mille järgi nagu arvestatakse. Kuidagi võetakse nagu vaatavad ütleme niimoodi ja siis kuidagi ruutmeetri pealt kuidagi siis. Tegelikult mingi kõva drooniga saaks lugeda. Kõik ma ootan pikki silmi, mille ma drooni jõuan, ma ei jõua ära olnud. Pärnus on, ikka ootab või? Jah. Et sõidama Pärnusse või? Ei. Ei, no selles mõttes, et muidugi. Muidugi või? Lähme või? Ta võiks bussiga teisse minna. Tegelikult on alati, kas vaatame see üks see koha, kuhu saaks rongiga minna. Ma mõtlengi ka rongiga, mis kurati bussiga, kui suren ära sinna bussi saaks, enne. Rongiga saad hopsti, nüüd on kui kaugele sõitma. See on kuskil mingi 100 või 150 kiltsi, et saad tunniga kohale ja sa siis oled... Rongiga oleks okei, tõuksid edasi. Saad tõuksid edasi, saad kuhugi ja päeva läbi mõlutad ja toimetad edad tagasi. Ma räägin see peipsi trippis, mida on plaanid. Ma saan rongiga. Saab rongiga saad Jõgevale, saad saab sõita kauksisse. Ja... Jumal äge on peipsi edas. Noh, seda võiks täitsa siis teha. Varsti hakkab see sibule kurgi nüüd ka siin pitkama. Oi kui jah. Vot siis tulekski minna. Ja siis saad seda head mingit kalasid. Suitsukala. Kurk, kurk ja tahaks hakkada küll sisse tegema taulest korral. No jah, aga sa ei lähe nüüd ometi sealt tõusiga sealt peitsi ära. Kõik poes juhtus, et õuna oorakord sai läbi või see eelmise aasta õuna, mingi 4 euri kilo. Kus need õunad juba tulevad? Ei tea, poolastavad. Jah, ta ei tea. Ma ootan, kui kurgid odavaks teha, et Nõmme turul oli kurk, palju sõitsid? 3, aga mina käisin jah. 3 eurot. No ütleme, kui ta sinna kahe juurde. No mina käisin eelmine aastal, siis oli, või mina ma käisin, see on ta algus. Siis oli 3,60 või 4,20. 3 oli 4,20. Võibolla see on odava, ma ei olnud. See on vaadata, et need oleks odavad, need tulevi, need... No, need aga pigem ma ütlen ära Nõmme turult mine vaata või pigem mingi keskturult. Jaa, või... siis Nõmme on kallistav. Jaa. Seal on odavam praegu ka kindlalt. Kui siin Nõmmel ütleme, ta ütleb on 3, siis seal on võibolla 2,50. No see oli kohe seal ees, kui auto sealt parkas sisse läheb. Nüüd augusti alguses tulebki minna, osta endale mingisugune parkend kilakutki ära ja maat lasta tuua neid mädarõhkeid ja kõvasti kutsust rehti. Ja... Keskturul on hinnad hinnad odavam. Aga siis kui nad seal muidugi selle uue maja vanemad ükskord püsti, siis on nagu olen. Noh, külme valitsus. No ütleme, me paneme kõva 7. Aga kuna lapsi, miinus 2. Lolla, aga ta! Täitsa lolla! Kuule peab olema huumor! Oi, ma saan aru, et sa teed huumorit, aga lollakas oled ikkagi! No siis olen, noh. Võt õige, tõuks on õige asi. Ja üks eeli sõike nokka mitsiga mul pendeldas siin kaasa. Üks päev oli meie ees. Läksid kaklema siin mingi vene poisiga. Ma mõtlesin, et pakub, kes ma siis nüüd siin olen. Peaks nagu sõna võtma. Meil sõitis üks päev tõuksiga mingisugune... Kus ta võis olla mingi 14 või 13 mingi tüdruk? Pisikene tõuks, üli väikene. Siu, sõitsime tema järgest aru. 17-18 tunnis pani. Lihtsalt ühe jalaga ja teise jalaga. Kuidugi ilgelt sujuvalt läks tal see asi ja juba hästi nagu toimis. Ja... mis see mees teeb? Täpselt samas missioonil nagu meie. Missioonil? Mina ei tundu missioonil. Milliks mis? Olegi nagu see aastal väga rannas siit ees. Ei, nüüd lähme edasi ja vaatame, sõidame siit sinna keskele. Ja siis hästi vaikselt tiksume sealt, vaatame, kas me leiame mõne siukse koha. Kus kannataks korraks tund aega olnud. Siin on ka see, et siin ei saa lasta ennast pärk kõrvetada. Kardad kõik. No mul juba ükskord tuli see nahk, nii et vähe ei olnud. Nüüd võiks mõistusega võtta. Ilu silm on täna ma vaatud. Tähne ja annud. Jah, laevad viivad kuhu, kus et piri. Oleme sõbrad on regatiga praegu, aga muidu
Kuraa, kui ilus, õige ilus. Mõistus. Lähme edasi veel. Lähme edasi, jah. Me nüüd lähme edasi. Ja nüüd, nüüd me lähme. Aa, ei ole ta kedagi, mis on ajanud. Näe, seda kahe naise vahelt läbi. Jahe vahepeal oli. Ei, no selles mõttes vaata. Tunned siin mõnus tuul ja hoopis jahedam on siin mõnus. Siin on hea. Üli hea. Me vaatame, siis otsustame. No. Näe, siin on siim. Vaata, siin on üli hea. Seal on puude vilus ja saab kohe panna liiva peale. Või tahad sa edasi minna või? Ah? Tavai, okei. Okay. Siin on üks hea koht, vaata. Ilusti puude vilus panna ja siin on samma liiva peale ennast maha ja ongi olemas. Ja,
lähemegi lõppu tagasi, siis võtame koha, noh. Siis pargime ära ennast, jah. Ma ei tea, ta tahtis lõpuni sõita ja tagasi, no nüüd sõidame siis korra lõpuni. Jah, jah, kõik on okei. Okay. Ma pole ka siin käinud, selle ääre peal ei ole käinud. Kunagi ei ole käinud. Täie linnaga. Ma arvan, ma kukuks lihtsalt ninali kumast alla. Seal oli küll hea koht see, kus ma näitasin. Seal oli nagu vilu ja kohe saab sinna visata selle kuramuse lina maha. Siin on ka mingisugune pubi või baar või mingi asja. Aha. Naudi peluna. Ei. Naine istub kivi peal. No aga lähme siis tagasi, vaatame selle koha üle. On, on. No ta lidisk samasuguse vaata. Ei ole kivi sellise madratse, kui see vajutus on põhja. Karv värk tõi. Tema on kus, mõni mõõna. Ma arvan, nad on ise palju nenud siin, nii palju. Algul oli mõni ja eks ta aasta kümnetega on tulnud. Keegi pole viitsid maha võtta ja jäänud. Eks nad kindlasti korjatakse siit ära, kui nad hakkavad midagi tootma. Kui piisavalt on vihma, siis tuleb marju peale. Ma pakun. Ka? Ma vaatasin ka. Liiga šokolaad ka ei meeldi, siis on nagu nagu neegri kaal. Mitte, et ma selle vastu nagu olen. Ühe korra peaks ikka nagu ära proovi, mis jama on. Ha? Ei, no mulle jah, jah, üldse ei meeldi, siis on jumal. Veel natuke edasi. Ah? Aha. No, ja. Näe, vaat seal, kus need rattad on. No, vaatame sinna. Midagi ju teha, peab muru veel sõitma. No. Selles mõttes siit kannataks ilusti vette minna, nüüd kui näeks siia, ise viskaks siia pikali ennast. Ah. Noh, ma arvan ka, et ei olegi, küflit ei olegi. Mõtlen, kas ma panen ta jala peale ei pane, ma panen ta vastu puud jääb sääkki või. Kurram, see on kõik. Mis asja? Kus? Nii, nüüd tuleb panna siia selle minu vastu. Samamoodi siim ja siis ongi kõik. No, kõik üldse peale või just kõik kõdes, jah? See on ka jalg, aga ma ei tea. Paneme jala peale hoopis. Jusu, kus ta kuud läheb siit? Või läheb?